Nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv, tsoom nkauj muam pog yawg, tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, nrog rau kuv tsoom phooj ywg sawv daws. Ntawm no kuv yuav los piav txog me dab neeg los yog neej neeg uas peb Hmoob txoj kev khwv noj khwv haus vim txoj kev txom nyem mus txiav txiv qhaus es poob zoo tsis pom kev rov qab los tsev. Zaj dab neeg no yeej muaj tseeb thiab, thiab yeej txaus tu siab kawg kiag li. Yog li ntawd, caw tag nrho ib tsoom mloog sawv daws los nrog kuv mloog thaum pib mus kom txog thaum xaus thiab. Txoj dab neeg no los yog qhov xwm txheej no nyuam qhuav tshwm sim thaum xyoo 2012 2013 ntawd xwb, nyob rau hauv peb lub zos. Peb lub zos no yog ib lub zos muaj muaj txiv qhaus thiab lawv tuaj yuav txiv qhaus heev. Ces niam thiab txiv nrog rau tus niam hlob thiab tus txiv hlob lawv yeej puav leej txom txom nyem tsis muaj nyiaj siv, vim nyob toj siab tsis paub kev khwv nyiaj. Txog lub 7 hli 8 hli ntawd, ces cov txiv qhaus no qoos qoos lub noob lawm. Ces cov niam cov txiv lawv nyob hauv zej hauv zos no mas lawv nyiam mus txiav cov txiv qhaus no. Cov txiv qhaus no thaum yog lawv mus txiav tau lawm, ces lawv mam li ho mus hau thiab mus tev qha. Mus mas mus txog li peb plaub hnub ntawd mas lawv nyuam qhuav qha tau txog li tsib rau hnab. Cov txiv qhaus no yeej hauv peb lub zos no yeej muaj ntau heev, thiab Suav thiab Nyab Laj yeej yuav, Nplog yeej yuav. Cov txiv qhaus no nws yeej tsis kim thiab, lawv tsuas yuav ib lus no li tsib rau phav thaum muaj ntau ntau, ho yog thaum yuav tag lawm lawv kuj yuav txog ib lus no txog 11 12 phav thiab. Yog li ntawd thaum xyoo 2012, yuav txog 2013 ntawd, ces nyob hauv peb lub zos no tus niam hlob thiab niam thiab txiv lawv tseem mus txiav tau ib co txiv qhaus nyob rau puag tim lub roob uas lawv hu tias roob Txeeb Sab. Ces lawv mus txiav tau ib leeg muaj xya yim hnab rau puag tim hav zoov lauj. Ces tus kwv uas hu ua Voos no thiaj nrog niam thiab txiv thiab nrog rau ib tug kwv yau, lawv thiaj plaub leeg mus tev cov txiv qhaus no. Ho tus niam hlob lawv no ces lawv ib tug tub thiab, tus nrog rau tus niam hlob tus txiv hlob thiab ib tug, tus muam ntawd lub npe hu Maiv Neeb. Tus Maiv Neeb no nws muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 26 27 xyoo ntawd lawm, vim rau qhov tias thaum ntawd nws twb kawm tag khu qheeb qhaim lawm. Ces nws thiaj li, lawv mus tev txiv qhaus tid, ces lub sij hawm ntawd los pos pos huab thiab, ces ib theeb tsam ze ntawd ces yeej tsis pom li. Tab sis lub roob no lawv yeej ib txwm mus txiav txiv qhaus los tau ntau ntau lub xyoo lawm. Tab sis lub roob no no mas nws muaj ob peb theem na, ib theem hauv qab no no mas nws ua pob zeb ib leej, qab tsuas yeej thaiv du lug. Yog cov tsis paub no mas yeej xav tias ntshe theem ntawd saud ces ntshe pob zeb pob tsuas loj loj lawm xwb. Tab sis yog cov paub no mas saud nws yeej muaj kev mus na, saud no mas lub pob tsuas no mas theem thib ob los nws yeej muaj hav qhaus xyaw pob zeb xyaw hav ntoo av yeej tus tus rau puag saud lawm. Ho theem thib peb puag saum, yog ti saum roob saud los nws yeej zoo ib yam nkaus thiab. Ces pos pos huab, tus kwv Voos no thiab tus Maiv Neeb no lawv thiaj nrog rau niam thiab txiv rau niam hlob txiv hlob lawv mus tev txiv qhaus tau pw tau peb hmos. Ces ub hnub ntawd txiv qhaus los tshuav tsawg thiab los ntshe yuav tsis txaus tev ces thiaj tso tus kwv Voos thiab Maiv Neeb nkawd mus yos txiv qhaus thiab khawb. Nkawd mus khawb nphoo tab sis mas thiaj mus txiav txiv qhaus. Lub sij hawm nkawd pais ntawd no mas nkawd yeej mus lig tsawv thiab, thaj tsam li 10 moos, li 11 moos ntawd rau qhov lawv tev tev txiv qhaus twb lig lig lawm mam li ua tshais noj ces ze rau 10 moos 11 moos ntawd. Ces tus Maiv Neeb no nws tsuas yog nqa ib rab txuas thiab ib rab hlau, ho tus kwv Voos no los nws tsuas nqa ib rab txuas thiab ib rab hlau. Nkawd mus ncaj txiv qhaus los txiav txiv qhaus, mus ncaj nphoo los khawb nphoo. Ces pos pos huab ces nkawd mus rau pug saud, ces thaum nkawd mus tom no pais ces nkawd mus laib rau theem thib ob pug saud lauj. Ces nkawd mus khawb nphoo thiab mus khawb mus txiav txiv qhaus ces nkawd yeej ib leeg txiav tau ib pheej kawm txiv qhaus thiab ib leeg muaj 10 tawm lub nphoo, ces yeej txaus nkaus ev thiab. Ces nkawd xav tias, tsaus ntuj lawm ces mus tsev. Ces nkawd npaj sam sim los mus tsev. Ces nkawd los mus nrhiav, ub, xyov qub qab ces xyov tuaj deb npaum li cas. Nkawd mus nrhiav qhov no los txog qhov no los hauv mas qab tsuas lawm xwb. Nrhiav qhov no mus txog qhov no los hauv yog qab tsuas nkawd xwb. Nkawd nrhiav nrhiav tsaus ntuj tiag tiag nrhiav tsis pom lauj. Ho cov niam cov txiv lawv nyob nram no los nkawd lawv yeej txhawj tas zog. Lawv ho tso tus kwv Voos no txiv thiab tus txiv hlob no nkawd tuaj mus nrhiav los tsis paub yog mus nrhiav qhov twg, mus hu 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 los tsis hnov teb. Tsis paub xyov nkawd mus qhov twg li lawm. Xyov yog mus tid roob pob tsuas no mas yeej tseem muaj tsov na, cov tsov liab loj los yeej tseem tshuav ho cov niag tsiaj phem, luag tej hais tias cov niag tsiaj phim nyuj vais los yeej tseem muaj. Ho kaus muag teb ub no los yeej tseem muaj, ces xyov yog dab tsi muab nkawd tom nkawd los tsis txog los xyov yog nkawd mus yuam kev rau qhov twg lauj. Ces lawv nrhiav tsaus ntuj los tsis pom, ces tus kwv Voos no txiv thiab tus Maiv Neeb no txiv nkawd thiaj rov qab los nram qhov chaw lawv tuaj tev txiv qhaus. Ces ub, tus kwv Voos thiab tus Maiv Neeb no ces nkawd nyob theem pob tsuas pug sab saud toj saud lauj. Ces yeej tsis paub hais tias xyov yog nkawd li cas ces nkawd mus rau theem sab saud ces nrhiav tsis tau kev los. Ces nkawd nrhiav tsaus ntuj tiag tiag lauj, nrhiav tsis tau li lauj. Ces Maiv Neeb cia li tias, Voos, los ntawm no yog wb nrhiav tsis tau kev lawm ces los wb pw ntawm lub qaum pob ntoo no. Ces ub, nkawd pw qhov ntawd, tab nkawd yeej pw ze rau ntawm ib phab pob zeb tsawv. Ces tsaus ntuj lauj, kab tsaus ntuj ces quaj ntsuag qees, ho tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag lauj. Ces thooj lub pob zeb ntawd los yeej tsis loj thiab, yeej tsis loj heev thiab, ces nkawd cia li mus pw ntawm lub qab pob ntoo ntawd, ntawm qab tsob ntoo ntawd. Ces tus Maiv Neeb no yeej tsis tsaug zog li, vim rau qhov hais tias nws yog ib tug muam los yog nws yog tus hlob, ces nws yeej tsis tsaug zog li, nws lam mus pw ntawd ces nkawd zaum xub ntiag los ua ke, ces tus Maiv Neeb nws zaum, ces kom tus kwv Voos tsaug zog ntawm tus Maiv Neeb lub qhov caug xwb. Ho Maiv Neeb ces nws tsuas yog khooj, thaum twg nws tsaug zog ces tshooj saum tus kwv Voos no lub taub hau los yog pw tshooj saud, nws ib saud xwb. Ces tus kwv Voos no yeej pw ntawm tus Maiv Neeb lub xub ntiag, ces ob tug nus muag no yeej pw saud. Nkawd pw pw txog ib tag hmo ces ntshe mam sov ces qaim hli lauj. Ces tus Maiv Neeb no hais mas ib tug kab quaj ib tug kab npis quaj, kab npis dhia xwb no nws yeej hnov tag li. Ces nkawd pw pw thaum yuav kaj ntug tiag tiag lauj, thaj tsam li 3 moos ntawd, ces thib no ntuj los nag lauj. Lub ntuj ho los nag loj loj ces ua yus nkawd ces nyob txom nyem tiag tiag li, ces tsis pom qab yuav ua cas. Ces tus Maiv Neeb cia li tsa tus kwv Voos no tias, Voos, sawv, ntuj los nag lawm no. Ces tus Maiv Neeb mam li cia tus kwv Voos ntawd zaum ntawm qhov chaw ntawd. Ces Maiv Neeb mam li nqa rab hlau mus ntov ib tug tsawb, ces mam ho de cov nplooj tsawb nkawd los rau nkawd kwv thiab nkawd mam ho mus txav qhov chaw ntawd mus pw rau pem puab rau sab ntug pob zeb. Ces nkawd mam mus pw rau pem sab ntug pob zeb pem ces nkawd mam ho ua nplooj tsawb, muab nplooj tsawb vov nkawd ces nkawd thiaj tsis ntub nag. Nkawd pw pw kaj ntug, kaj ntug kiag los ces pom nag noog ces quaj ntsuag qees, ho liab no ces quaj ntsuag qees saum pob tsuas tuaj xwb. Ho niam thiab txiv nrog rau tus niam hlob thiab txiv hlob lawv, lawv nyob rau nram hav no ces lawv yeej xav tias kaj ntug yog tsis pom nkawd los ces thiab rov qab tso tus kwv Voos no txiv nrog rau tus Maiv Neeb no txiv, nkawd rov qab mus nrhiav mus hu, yog tsis tau ces cov txiv qhaus ntawd lawv yeej tsis yuav. Lawv yuav sawv daws mus nrhiav mus hu kom tau Maiv Neeb thiab tus kwv Voos no nkawd rov qab los. Ces nkawd, Maiv Neeb nkawd ho sawv ntxov ntawd ces nkawd rov qab los mus nrhiav kev. Tag kis ntawd los yog hnub ntawd, cuag li lub ntuj ho pab los yog dab qhuas ho zoo thiab ces hnub ntawd kuj ho tsis pom huab lawm. Hnub ntawd sawv ntxov tsees ces ho pom kev, pom mus deb deb puag tim tej roob hav ces nkawd ho paub tias qhov no mus rau lub roob pob tsuas no mus rau txoj kev no, sab no mus puab rau lub zos Khuv Mus, sab no mus puab rau lub zos Txeeb Sab, sab no rov qab los puab rau peb lub zos Phuam Eeb. Ho yog koj mus ces roob no rau sab tod rau sab nraud ces rov qab mus puab rau lub zos Moos Nrov. Ces yog li ntawd nkawd thiaj li rov qab los mus, nkawd thiaj los hauv qab zog los mus ces mam li hnov tus kwv Voos no txiv thiab tus Maiv Neeb no txiv, nkawd ho twb tuaj hu hu txog puag tom ib ceg roob, ces nkawd mam hnov ces nkawd mam ho teb, ces nkawd mam li los, lawv mam li sib hu ces mam li los sib nrhiav tau. Ces tus Maiv Neeb no ces nws yog ib tug neeg laus paub tab ces nws yeej ntshai ntshai thiab nws yeej quaj quaj rau cov laus hais tias peb lub neej Hmoob ua cas yuav nyob nrog txoj kev txom nyem, ua cas yuav khwv ua luaj, yuav tuaj mus khwv nyiaj khwv txiaj kom tau noj tau haus, los ua cas tseem mus poob zoo, tseem ho tshaib plab los tshaib plab nrhiav tsis tau kev rov qab los tsev. Zoo rau qhov hnub ntawd ntuj ho tsis pom huab thiab twb yog nkawd ob leeg twb yog muaj txoj hmoo nkawd thiaj rov qab los pom cov niam cov txiv. Ho yog tsis muaj txoj hmoo nkawd tsis los pom cov niam cov txiv lawm. Es yog li txoj kev khwv noj khwv haus no cia li mus tuag nrog txoj kev khwv nyiaj khwv txiaj los pab rau yus lub neej. Es yog lawv ho nrhiav tsis pom nkawd lawm, cov niam cov txiv no ho puas tu siab zoo ib yam tus Maiv Neeb no los yog tus kwv Voos no nkawd txoj kev xav. Hmo nkawd mus pw pem hav zoov ntawd, tus Maiv Neeb no nws yog ib tug laus, nws paub qhov siab qhov qis, nws paub tab, nws txoj kev xav nws tu siab tshaj plaws. Yog li no cov niam cov txiv no lawv los piav, ces cov nws niam nws txiv los nrog rau tus kwv Voos niam thiab txiv ces lawv yeej quaj quaj hais tias cas peb lub neej no yuav khwv ua luaj, khwv mus no los twb tsis muaj nyiaj, khwv khwv tseem mus poob zoo thiaj li zoo li no. Txij thaum ntawd los ces lawv cov niam cov txiv lawv hmo nkawd mus poob zoo ntawd lawv yeej fiv pog thiab yawg poj koob yawm txwv lawv kom pab pov hwm pov yawm ob tug me nyuam no rov qab los kom txog. Thiab qhov tshwj xeeb tshaj plaws, lawv yeej tau pe, yog tau hu tus tim tswv teb chaws hais tias nkawd ob tug me nyuam no mus khwv nyiaj, mus yos txiv qhaus, mus yos khawb nphoo, nkawd tau poob zoo los tsis txog lawm, kom tus tswv ntuj no pov hwm pov yawm kom ob tug me nyuam no rov qab los txog tsev. Tus tswv luaj tswv av ntawd yuav yuav nyiaj yuav txiaj npaum li cas los cov niam cov txiv mas ua tus lees them. Ces lawv kuj hu li ntawd thiab ces hmo ntawd kuj tsis muaj dab tsi los nphav txog tus Maiv Neeb thiab tus kwv Voos no uas nkawd pw pem hav zoov. Ces thaum lawv twb ua cov txiv qhaus no los txog tsev, ces tus Maiv Neeb no nws kuj yog ib tug neeg kawm tag los kuj tau hauj lwm ua lawm thiab. Nws kuj dim kiag txoj kev khwv nyiaj khwv txiaj los yog txoj kev khwv txiav txiv qhaus, khawb nphoo nyob rau hav zoov hav tsuag. Nws kuj mus ua hauj lwm, nws kuj tau nyiaj noj, xwm teb xwm chaw nim no nws kuj tau zoo, kuj tsis tau khwv nyiaj zoo li thaum tsis tau laib hauj lwm tseem niaj hnub mus khwv nyiaj khawb nphoo txiav txiv qhaus. Ho tus kwv Voos no los nws yeej tseem niaj hnub kawm ntawv. Nws twb ho los kawm tag rau mos 7 rau xyoo 2019 no, nyuam qhuav xeem tag tau muaj ob peb nyuag hnub no. Ces nws lub hom phiaj los yeej yog mus kawm los mus ua hauj lwm yav tom ntej kom txhob tau khwv zoo ib yam qhov kuv piav tag los no, uas mus khwv nyiaj khwv txiaj mus mus tseem poob zoo tsis pom qab kev rov qab los tsev. Yog li ntawd txoj dab neeg no kuv muab tham los tso tseg txij no, tiam sis kuv yuav hais ob peb lo lus rau peb sawv daws. Yuav hais txog peb tsoom tub ntxhais hluas uas tam sim nej lub neej uas tam sim no tab tom kawm ntaub kawm ntawv. Nej yuav tsum xav hais tias txoj kev kawm ntaub kawm ntawv no yog ib qho zoo thiab pab rau nej lub neej yav tom ntej. Nej twb pom ntsoov nej niam nej txiv yog ib tug neeg ua liaj ua teb, nej pog nej yawg yog ib tug neeg ua liaj ua teb, lawv twb khwv los tau pes tsawg xyoo pes tsawg tiam no, lawv twb tsis tau nyob twb tsis tau so, lawv twb tsis muaj nyiaj. Yog li ntawd thiaj xav thov kom cov tub kawm ntxhais kawm tam sim no rau siab ntso kawm rau yus lub hom phiaj yav tom ntej thiaj yuav tsis txom nyem.